叔阿姨、弟兄姐妹们，早上好。好。叔叔阿姨、弟兄姐妹们，娘的姥妈，早上好。好。平安。平安。有喜乐吗？有。感谢主，今天早上我们可以参加家庭团契。我们默祷。我们站起来，我们唱诗《嘉陵颂》第十七首，《嘉陵颂》number 17 bagian depan， 第十七首前面。主耶稣，我们感谢你的爱与恩典，谢谢主，今天早上我们有平安喜乐，身体健康，可以来参加家人团聚，求主预备我们的心，也赦免我们的罪，让我们配得来到主跟前。我们要赞美主，要祷告，要读圣经，要听一番传道讲道，求主帮助他，也帮助我们能够明白并有能力遵守，给我们力量在神国中表彰你的爱。谢谢主，我们祷告以感恩，奉主耶稣的名求，阿门。请坐。我们来唱诗，我要颂扬颂扬，第二十六首。我要颂扬颂扬，好了 ，number 多少呢？第二十六首。
恩友，第九十八首，第九十八首。nomor sembilan puluh lapan。Kita nyanyi bait satu, dua, intro, baru bait ketiga. Sahabat Yesus. Thank you.
先平转到翻译。Selamat pagi, Oma Opa yang dikasih Tuhan. Shalom, Taja, Cawan. Bersyukur hari ini kita bisa beribadah hari ya. Hari ini kita akan membahas tema tentang kesederhanaan. Tapi kita khotbah di bawah bukan karena kita lagi sederhana, begitu ya. Tapi karena pokok pinjam masih dalam proses pemulihan ya, kita terus doakan. Sebelumnya mari kita bersama-sama datang pada Tuhan, kita berdoa. Bapa kami yang ada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur kepada hari ini Tuhan memberikan kepada kami kesempatan untuk kami bisa sama-sama datang ke hadapan Tuhan. Kami mau membaca, merenungkan, merefleksikan apa yang menjadi isi hati Tuhan. Kiranya Tuhan yang menolong dan memberkati kami. Ini doa kami ya Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, ucapkan syukur. Amin. Amin. Mari kita sama-sama membuka kitab kita dari 1 Samuel 16 ayat 7. Menangkan Sejim Samuel Jisan di Seri Jan di Cici. Mari kita membahas tema sederhana itu indah. Melai sisi kuan jentang se mehal. Sederhana itu indah ya. Jentang se mehal. Mari kita baca bersama-sama 1 Samuel 16 ayat yang ke-7. Bahasa Indonesia sama Mandarin barengan. 英文跟华语一起读. Ya, 1 Samuel 16:7 udah dapat semua. Kalau udah dapat bilang amin. Samuel 记上十一章第七节. Ya, kita baca sama-sama. 1, 2, 3. Saya akan bacakan sekali lagi. Janganlah pandang parasnya atau perawakannya yang tinggi, sebab aku telah menolaknya. Bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hatiku. Yehova di Samuel so, 不要看他的外貌和他身材高大，我不拣选他，因为耶和华不看，不像人看人，人是看外貌，耶和华是看内心。 Oma apa udah pada jalan ke Peak 2? Yang dicoba Peak 2 kan? Kami waktu itu sama hamba Tuhan kita jalan pagi di Peak 2 ya, sama Rosalia, Musaan. Biasanya kami kalau datang ke situ pagi-pagi terus kita muter ya. 我们平常是早上在那边走走。 Di Peak 2 ada satu di Peak 2 ada satu tempat belanja kayak gini kalau Bapak Ibu pernah lihat ya. Peak 2 yang ke ike ifang. Namanya Kemcik Bapak Ibu Saudara sekalian. Tata minggu jauh Kemcik. Kemcik itu terkenal mahal ya iya. Tata ifang sehen minggui. Tapi bahan-bahan, barang-barang yang dijual di Kemcik ini banyaknya barang-barang dari luar negeri ya. Kosu sih dari luar negeri. Bayangkan kalau yang punya KMC
musik itu kita. 如果, setiap hari cuan begitu ya. Dan mungkin itu akan memberikan kepada kita mungkin penampilan yang berbeda karena banyak cuannya. Tetapi yang punya kemcik ini orangnya sangat sederhana, Bapak Ibu Saudara. Namanya Bob Sadino. Bob Sadino sudah meninggal. Ingat? Bob Sadino ini selalu kemana-mana itu cuma pakai kemeja lengan pendek dan celana pendek. 他每次到哪里都是穿短裤和平常的衣服. Padahal uangnya, wah ya, kalau kita beli Newpi mungkin bisa nutup satu rumah kali ya. 他是非常非常的有钱，可以说是亿万富翁. Uangnya sangat banyak, tapi penampilannya sederhana. 他非常的有钱，但是他的外表非常的简单朴素. Apakah dia pakai jam tangan mahal? 是不是他有这个贵的地方? Enggak juga ya. 没. Apakah celananya itu celana yang panjang kelihatan, oh ini bahannya mahal? Cuma celana pendek. Dan lucunya orang-orang yang tidak mengenal Bob Sadino mungkin tidak akan tahu bahwa dia adalah orang yang kaya. 很有趣的是, 如果我们看这个人, 不能看出他是一个有钱人. Tetapi orang-orang yang mengenal Bob Sadino adalah orang-orang yang tahu siapa dia sesungguhnya. Karena Bob Sadino bukan memamerkan kekayaannya. Bob Sadino, ia hidup di dalam kesederhanaan. 他活在非常简单的生活中. Berpenampilan sederhana bukan berarti tidak memiliki apa-apa, Bapak Ibu Saudara. 不是说穿简单的外表简单，不是说是没有什么什么的。 Kamus Besar Bahasa Indonesia mendefinisikan sederhana sebagai tidak berlebih-lebihan. 意思如果是英语文的这个字典哦，意思说不夸张的，他是不夸张的人。 Nah, mari kita pahami bersama. 我们一起来看一下。 Segala sesuatu yang kita miliki tidak perlu kita tunjukkan bukan. 我们所有的其实我们不必要给人家看. Hidup yang sederhana itu sesungguhnya memiliki keindahan yang tersendiri. 其实简单的生活有它的美好. Kenapa? 为什么呢? Dan itulah sebabnya pertanyaan kenapa itu yang akan kita bahas hari ini. 我们来写为什么简单是美好的呢? Dari firman Tuhan yang tadi kita baca di dalam 1 Samuel 16 ayat yang ke-7. 刚才我们所读的撒母耳记上16章. Di sini menggambarkan bagaimana sesungguhnya Allah tidak memperhatikan penampilan luar. 神是不看我们的外表. Alasannya adalah karena Allah melihat hati. 神是看我们的内心. Allah tidak dapat ditipu oleh manusia yang memiliki penampilan sebagus apapun itu. 神不会被我们的外表的假装来被受骗. Sejak kitab Kejadian, 从这个创世纪, kita dapat melihat bagaimana Allah secara konsisten tidak melihat penampilan fisik. 我们看到神不看人的外表. Sejak kitab Kejadian, kita dapat melihat Allah menilik kedalaman hati manusia. 神是看人里面的内心. Mari kita sama-sama ingat kasus mengenai Kain dan Abel. 我们来看关于这个该隐和阿伯的事件. Kain mempersembahkan sayur-sayuran, begitu kan ya, hasil pertanian. Kain他献蔬菜、果子等等献给神. Abel mempersembahkan lembu anak lembunya, gitu ya, domba sulungnya. 这个阿伯是献这个牛. Saudara, bukan karena Tuhan ini karnivor, bukan vegetarian begitu ya. 不是说, yang这个吃斋吃素这样的呀. Persembahan apapun Tuhan terima. 其实我们献什么神都是接纳的. Tapi yang Tuhan perhatikan adalah hati Habel
yang sungguh-sungguh tulus memberikan bagi Tuhan. 神是接纳 Apa 的心，他是这样的诚心诚意的献给神。 Bukan hanya masalah tentang persembahan, Bapak Ibu Saudara. 不是关于奉献献祭的事。 Ketika Israel sudah mulai berjalan menjadi sebuah kerajaan, 当以色列人一直走，要向走向要，意思说要选王的时候。 Kita ingat bagaimana di dalam kitab 1 Samuel bagaimana Israel berteriak minta raja kepada Tuhan. 我们发现以色列人一直呼喊说，我们需要一个王。 Israel berteriak meminta Saul menjadi raja bagi Israel. Kenapa Saul? 为什么要扫罗呢? Alkitab catat karena Saul memiliki perawakan yang gagah. 我们发现因为扫罗有非常高大的身材。 Dia lebih cocok menjadi raja. 他更适合做王。 Tetapi raja pilihan manusia yang berdasarkan fisik itu gagal di hadapan Allah. 但是人所显现的人的外表对神来说是失望的。 Saul bukannya hidup benar di hadapan Tuhan. 因为扫罗的生活 不讨神喜悦。 Dia malah termakan oleh Eliab yang besar terhadap Daud. 因为他非常的有妒忌的心对这个大卫。 Dan pada akhirnya dia cari roh tenung begitu ya, dia cari Allah lain. 他就找那些别的神。 Dan di titik itulah kita dapat melihat sesungguhnya penampilan tidak menjamin hati seseorang. 所以说外表是不证明一个人的成功。 Ini sangat berbeda dengan Daud, Bapak Ibu sekalian. 这个跟大卫来说是不同的。 Di dalam perikop ini kita dapat melihat sesungguhnya Daud ini bukanlah orang yang dipandang. 我们看到大卫的外表是没有什么好看能够拿起的看得起的。 Daud masih muda. 第一，我们看大卫他还是年轻。 Karena muda dia jadi tidak berpengalaman ya. 所以因为他年轻，所以没有什么经验。 Bahkan di keluarganya pun Daud tidak diperhatikan oleh Isai ayahnya. 在他的家庭当中，他也是没有被人家被家人看起的。 Waktu Nabi Samuel ketemu sama Isai, dia tanya Isai mana aja anak-anak kamu begitu. 当时神问萨摩尔问耶西，你的孩子都是这些吗？ Lalu Isai ngasih tahu ini anak saya yang pertama, yang kedua, begitu ya. Yesi就跟他们说，跟这个撒母耳说，这个我的孩子，这个一个、两个、三个这样。 Tetapi Daud tidak diingat. 但是大卫他忘记了。 Sampai Samuel harus nanya gini, masih ada lagi nggak anak kamu? 甚至这个撒母耳问他，你还有孩子吗？ Tetapi orang yang tidak diingat itu justru dialah yang dipilih oleh Allah, Bapak Ibu Saudara. Nah, 我们发现大卫被不被人记得，他就是神所要的。 Karena sesungguhnya Allah tidak memandang paras atau perawakan yang tinggi. 其实神不看人的外表，身材高大的。 Allah tidak melihat perawakan yang elok, tidak. 不看人家的外貌有什么，有很英俊或者怎么样。 Tapi Allah melihat hati yang tulus. 但是 神看人内心的诚实。 Maka dari sini dikatakan bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah. 但是我们不是要给人看的，而是神看。 Hanya Allah saja mampu melihat sampai kedalaman hati manusia. 只有神能够看到我们人的心里的内心。 Manusia melihat apa yang di depan mata. 人是看人的外表。 Manusia mudah ditipu, dikelabui. 我们 人容易被人欺骗, tapi Tuhan melihat hati. 但是我们的神是看内心的。 Tuhan tidak dapat dikelabui. 神是不会被人骗的。 Mari kita jujur di hadapan Tuhan, terkadang kita hanya berfokus pada apa yang kita lihat saja, bukan? 所以我们要诚实在神的面前, 不要只看我们看人家的外表。 Itulah sebabnya kita berusaha menampilkan yang baik. So,我们尽力的，我们的外表要做得很好。 Terkadang kita punya banyak masalah di rumah, tapi kita pengen dikenal di gereja baik, seakan-akan kita menampilkan keluarga kita itu keluarga yang sempurna. 多少时候我们家庭中有问题，但是我们到教会，我们要给人家看。
我们的家庭是很幸福的。 Kita menampilkan kita adalah orang yang ceria, padahal di dalam hatinya penuh dengan rasa sakit hati. 我们看给人家看我们是很喜乐很快乐，但是我们的心里是很有苦度的。 Kita ramah sama orang, tapi di dalam hati ada dendam orang lain. 我们跟别人很谦和，但是里面好像还是很多那问题。 Mungkin yang kita pikirkan adalah yang penting orang lain lihat saya itu gimana. 要紧是我们要给别人看我们是很好很好的了。 Yang penting orang lain lihat saya baik. 人家看我是很好。 Tetapi di titik itulah kita lupa bahwa Allah melihat hati kita yang terdalam. 我们忘记其实神是看我们的内心。 Mungkin dalam kasus kita yang sudah lanjut usia begitu ya. 尤其是我们已经年老了。 Tapi kita menampilkan kita tetap ceria, tapi di dalam hati kita suka mengeluhkan, tuh kenapa ya saya udah tua jalannya susah, bisa seperti itu ya. Bagus，很好。我们在外表给人看到我们很喜乐，但是其实我们的心里想，我很老了，我连走路都不能够了。对不起啊。没有关系。 Terkadang kita perlu terus diingatkan akan hal ini. 其实我们要记得，我们要记得。 Keadaan fisik kita terkadang membuat kita lupa. 真的，我们的身体是软弱的，我们不要忘记哈。 Kita lupa bahwa Tuhan bukan melihat fisik kita. 感谢神，神没有看我们的外表 ，OK？ Tapi Tuhan lihat hati kita. 但神看我们的内心。 Tubuh kita bisa satu hari rusak. Oh, itu sendiri. Di kiri, jongjong. Tapi di dalam anugerah Tuhan. Dan sendiri. Kita dapat tetap menjaga hati kita murni dan tulus. Kita dapat tetap menjaga hati kita murni dan tulus. Itulah sebabnya mari kita sama-sama belajar. Mari kita melihat bahwa yang terpenting adalah hati kita. 所以最重要的是我们的内心。 Mari kita betul-betul menjadikan hati kita ini tahta Tuhan yang betul-betul selalu bersih, selalu bagus, selalu tulus bagi Tuhan. 所以我们的内心要诚实，要圣洁，要虔诚在神的眼心里。 Sesederhana itu kita melakukan yang terbaik bagi Tuhan. 最简单的做给神。 Mungkin tubuh kita tidak lagi mampu membuat kita dapat melayani dari pagi sampai malam begitu. Karena tubuh没有健康，不能够从早做到晚。 Tetapi hati yang terus berkobar dalam melayani Tuhan itu tidak akan bisa dipadamkan. 但是我们的内心真正的很还是很火热的要侍奉主是真的。 Mungkin bagi oma-opa yang di rumah tubuh karena tubuh kita tidak dapat lagi datang ke gereja. 有些弟兄姐妹在家里身体很软弱，不能到教会来侍奉主。 Tetapi hati yang mengasihi Tuhan itu tidak dapat dibunuh oleh apapun. 但是他们的内心有信心的爱主是不能够消灭的。 Itulah sebabnya mari kita sama-sama melihat bahwa hidup di dalam kesederhanaan ini adalah sebuah anugerah. 所以我们要学习简单的生活是最美的。 也是恩典. Ini bukan beban. 这个不是负担. Ini bukan menampilkan bahwa saya ini tidak berguna. Ya,说我哎呀，我没有用的啦. Tetapi di dalam kesederhanaan kita bisa menikmati indahnya perjumpaan dengan Tuhan. 在最简单的时候，我们还是可以见我们的主. Terakhir，最后. Mari kita sama-sama ingat. 我们记得，我们大家一起来记得. Tuhan tidak datang ke dunia dalam satu diantar oleh bala tentara yang besar. Tuhan tidak datang dengan karpet merah yang dibentangkan sekian kilometer di batangnya. Tuhan tidak datang dengan banyak pasukan yang menjaga dia. 他来的时候没有很多军队来保护着他. Tuhan datang di dalam
Udah bayi kecil di palungan lagi. Bukan di istana tapi di kandang hewan. 不是王宫里，而是在马槽里。 Kristus juga memberikan teladan mengenai kesederhanaan itu. 我们的基督他也是代表他的简单，他给我们看他的简单来到世上。 Kemudian ketika Kristus melayani. 但是我们看到主耶稣他侍奉的时候， banyak orang mengeluh-eluhkan dia. 全部人都欢迎他。 Banyak orang ingin dia langsung menjadi raja. Kami希望他能够成为王。 Tapi apa yang dicatat oleh Injil? 但是我们看到真理怎样写呢？ Justru dicatat bagaimana Yesus pergi dari mereka. 但是我们看到耶稣离开他们。 Karena sesungguhnya kerajaan yang Yesus bangun bukan kerajaan atas emas dan perak. Yesus 建立的他的王国不是金或者是银的王国。 Tapi kerajaan yang Yesus bangun itu berdasarkan kebenaran. 他所建立的王国是真理的王国。 Itulah sebabnya tidak heran Paulus juga mengatakan di dalam firman Tuhan. 所以保罗也在真理上说，信息上说， Allah menyelamatkan kita waktu kita masih berdosa. 神爱我们就是当我们还在罪的时候。 Bukan Allah menyelamatkan kita ketika kita udah punya mobil, gitu ya. 神爱我们不是因为我们当我们有汽车的时候。 Bukan Allah menyelamatkan kita ketika kita sudah memberikan persembahan sekian juta. 不是神爱我们，因为我们奉献很大很大。 Tetapi ketika kita masih berdosa. 就其实当我们在犯罪的时候，神爱。 Karena yang Allah tuntut bukan harta benda kita. 神不是要看我们的财产。 Tapi yang Allah tuntut adalah hati kita. 神要 看我们的内心。 Allah pengen setiap kita memiliki hati yang terus tulus dan murni di hadapan Tuhan. 神要我们在他在心里，我们的心里有诚实的内心。 Tidak apa-apa tidak dilihat orang. 不必别人看没有关系。 Yang penting dilihat Tuhan. 但是要紧神看我们是诚实的。 Tidak apa-apa tidak dipuji oleh orang. 人家没有赞扬我们，没有关系。 Tetapi yang penting dipuji oleh Tuhan. 要紧我们的神称赞我们，赞美我们。 Kiranya firman Tuhan hari ini bisa jadi berkat bagi setiap kita. 希望今天的真理能够成为弟兄姐妹们的祝福。 Mari kita berdoa. 我们祷告，亲爱的天父上帝。 主啊，我们是在要满心感谢赞美你。谢谢你今天早上再次给我们有机会来到你的圣宝座前敬拜赞美你。我们已经歌颂赞美你，我们也已经聆听你美好的真理。谢谢你，主，你那么的爱我们。你不看我们的外表，虽然我们现在很软弱了。 我们老了，有年龄了，不像以前那样的美丽，也不像以前那样的英俊。但是主，你知道我们的内心。虽然我们有年龄了，主，我们还是要爱你，我们还是要侍奉你。主，你知道我们的内心，我们真的很爱你，一直到老，我们要与主你同在。谢谢主。 你爱我们，你爱我们爱到底。无论我们年老，多少时候我们不重用，但是主，我们还是要诚心诚意的、真正的、有信心的敬拜你、侍奉你、传讲你，把我们的生活在生活上要见证你的爱，见证你救赎的爱，要使 多人能够认识你，要使别人也能够得着你的祝福，得着你的喜悦。我们谢谢你，主啊，我们简单的外表，我们要用我们简单的外表来荣耀你，来赞美你。我们要在自由意的年里，我们要永生一人，主，请主你继续的
有使用我们每个年老的弟兄姐妹们。感谢你主耶稣垂听祷告，奉主圣名求的，阿们。感谢神的话，谢谢传道一番和传道Angel yang sudah menyampaikan, kiranya firman-Nya menjadi berkat bagi kita semua. Kita belajar hari ini bahwa hidup sederhana itu bukan beban, tetapi sebuah anugerah. Tuhan bukan melihat penampilan kita, melainkan isi hati kita. Kita akan menyatakan syukur kita kepada Tuhan dengan memberikan persembahan. Kita siapkan persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan sambil menyanyikan pujian Wo Jin Tian Wei Ni Zu Fu. Setiap hari ku diberkati, setiap hari ku diberkati oleh Tuhan Yesus. Nomor 27. Tuhan juga memberkati setiap yang sudah mempersembahkan.
Tuhan terus memberkati kehidupan mereka satu persatu. Ajarkan kami untuk punya hati yang peduli dan mengasihi sesama, seperti Engkau sudah terlebih dahulu mengasihi kami. Terima kasih Tuhan untuk kasih-Mu yang begitu indah dalam kehidupan kami. Dan kami hari ini belajar bahwa Tuhan melihat hati kami, bukan penampilan kami. Terima kasih Tuhan, ajarkan kami untuk memiliki kesederhanaan seperti yang Tuhan ajarkan kami. Ajarkan kami untuk punya iman yang teguh di dalam Engkau. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Cimco. Doa syafaat, saya minta Mesedia yang mengajar.天父，我们实在要满心感谢你，看到今天我们能够来敬拜你，都是你的恩典。主啊，这时候我们要为着我们的嘉陵诗班在第三个主日我们要献诗，求主帮助我们口唱心和赞美你，给我们大家都有健康的身体、活泼的灵命，我们才能够在当天来唱诗赞美你。 主啊，这时候我们为着敬妹姐妹来祷告，她虽然今天感到不舒服，但是她说她还是要来教会敬拜主。她刚才感到不大舒服，所以她现在回去了。求主一路上与她同在，赐给她健康平安和喜乐。主啊，我们这时候也为着我们在这里的或者在家里的。 也有人身体不舒服，主啊，你知道他们的名字，你一一的触摸他们，安慰他们，医治他们，使他们能够早日健康。感谢主，今天我们有一个神学生在我们当中，他叫做 Gabriel 弟兄，他在我们这里实习两个月，求主祝福他，让他在这两个月能够很多方面的学习。 成为教会的祝福，教会也成为他的祝福。感谢主，将我们嘉陵团契前面的道路向你交托。你施恩祝福我们每一个人，天天感谢，天天赞美，天天祷告，天天读圣经。因为我们年纪老了，我们能够用更多时间亲近神，是多么的美好！感谢主。 因为我们活着就是靠着主的力量，靠主度过每一天。谢谢主耶稣，听我们祷告，奉耶稣的名求，阿门。谢谢。叔叔阿姨弟兄姐妹们，有喜乐吗？有。有感谢吗？有。呀，kita harus terus punya hati yang sukacita, bersyukur, dan senantiasa punya hati yang berdoa. Mari kita bangkit berdiri, kita akan menutup persekutuan KUI pada hari ini dengan menyanyikan lagu Ken Ken Chan Meju I Ti I Pai Ling I So.
doa penutup, kita memanjatkan doa Bapa kami. Chúa Tàu Ấn, Wo Mẫn Chai Thiên Sang Cơ Tụ, Đến Đường Tô Sơn Nhờ Mình Người Sơn, Đến Mình Đất Bộ Trang Mình, Đến Mình Đất Sử Thị Sinh Giá Thị Sản, Đủ Tống Sinh Giá Thiên Sang, Wo Mẫn Đế Ông Đất Hình Sự, Xin Đất Sử Thế Wo Mẫn, Nên Wo Mẫn Phật Tài, Đủ Tống Wo Mẫn Nhân Phật Thần Phật Tài, Ủ Chào Wo Mẫn Thị Thiên Sư Tăng, Thank you.